L'ogre aux gros mots. Les personnages de l'histoire: l'ogre gros mot, le perroquet, la femelle perroquet. Chapitre 1. Il était une fois, dans un pays lointain, un ogre qui s'appelait Gros Mot. On le nommait ainsi car il avait la mauvaise habitude de dire des gros mots. C'était une véritable manie, c'était plus fort que lui. Il ne pouvait pas s'empêcher de jurer, pester, insulter, injurier. Il était malheureux car tout le monde le rejetait. Un jour, il passa une petite annonce dans Ogresse Magazine. Ogre grossier cherche ogresse gracieuse pour vie à deux. Mais personne ne lui répondit. Il alla voir des sorciers, des magiciens et même des médecins. Il essaya des potions, des élixirs et même de l'huile de ricin, mais rien ne le guérit. Chapitre 2. Au petit déjeuner, alors qu'il lisait le catalogue des trois cuisses, il découvrit un article extraordinaire. Le perroquet, mangeur de gros mots. Voici ce que disait le mode d'emploi. Chaque fois que vous laissez échapper un gros mot, ce perroquet l'avale et plus jamais vous ne le redirez. Voilà ce qu'il me faut, s'exclama l'ogre, et il remplit le bon de commande. Quelques jours plus tard, lorsque le perroquet arriva chez lui, l'ogre était très excité. Il avait préparé une liste de gros mots, une très longue liste, qu'il récita au volatile. Abruti, salsifis, crétin, vilebrequin. Le perroquet avala tous ces gros mots et l'ogre n'arriva plus à les répéter. Il essaya pourtant ça, mais comme par enchantement, ces gros mots se transformaient en jolis mots. Abricot, savonnette. Malheureusement, quelque chose n'était pas mentionné sur le catalogue. Le perroquet répétait tout ce qu'il entendait. Et toute la journée, l'oiseau cria dans la maison les mots qu'on lui avait appris. Abruti, salsifis, crétin, vilebrequin. L'ogre, furieux de se faire insulter, lui répondit « Crâne de piaf, cornichon, jus de chaussette !» Mais au bout d'une heure, il avait épuisé tout son stock de gros mots et il ne pouvait plus les redire. Alors, Gros Mot hurla « Assez, arrête ces gros mots !» Mais le perroquet répondit « Assez, arrête ces gros mots !» Puis l'ogre cria « Si tu continues, je te tords le cou !» Et le perroquet répéta « Si tu continues, je te tords le cou !» Chapitre 3. Gros Mot, fou de rage, voulut attraper l'oiseau, mais celui-ci s'envola et continua de crier « Abruti, crétin, si tu continues, je te tords le cou !» Gros Mot se mit à réfléchir. Il fallait qu'il trouve une idée pour le faire taire. Et des idées, il en avait. Il partit sans attendre chez un oiselier. Une heure plus tard, il était de retour avec une femelle perroquet. Rouge, bleue, elle était superbe. « Oh, mademoiselle, vous êtes jolie, mademoiselle, vous êtes jolie !» balbutia le perroquet en rougissant. La belle sauta d'une patte sur l'autre et prit sa voix la plus douce. « Merci, vous êtes un amour, un poète, un charmant troubadour. » Sans mentir, si votre ramage se rapporte à votre plumage, Jean de La Fontaine est un rigolo à côté de vous. À ces mots, le perroquet se sentit fondre comme un fromage. Les gros mots, c'était bon, mais les petits mots doux, c'était encore meilleur. Et lorsqu'il ouvrit le bec, ce fut pour lui chanter ses plus beaux triolets d'amour. Gros Mot s'installa dans son fauteuil et écouta leur chant mélodieux.
mon bébé, ma princesse, ma fleur. Pas si vite, leur dit-il, je n'arrive pas à avaler tous vos mots. Car Gros Mot venait d'avoir une idée. Remplacer ces gros mots perdus par tous ces petits mots doux. Pour charmer les ogresses, il n'y a jamais eu mieux. Parole d'ogre. Les mots difficiles. Manie, mauvaise habitude. Pour l'ogre, c'était une véritable manie. Potion, sorte de médicament en sirop. L'ogre essaya des potions. Élixir, sorte de médicament magique. L'ogre essaya des élixirs. Ricin, plante qui donne une huile utilisée comme médicament. L'ogre essaya l'huile de ricin. Volatile, autre nom pour désigner un oiseau. Gros Mot récita une longue liste de gros mots au volatile. Troubadour, poète de l'ancien temps. Vous êtes un charmant troubadour, dit la belle au perroquet. Triolet, ici, petit poème. Le perroquet lui chanta ses plus beaux triolets. C'était l'ogre aux gros mots.